Ladôm linto barô nyang hana muphom, cok ié saboh ember, meuniet di raya su. Saja lôn tunai peureulée manoe kareuna Allah keudeh. Neuwoe ayah tuan karu. Bak geupike peue ka blaih nan, blaih nan kamba, that karu-karu. Rupanya meulintée, heuet meulintée bangai. Amdeh ka hana geuteupeue lé tuan. Nyoe ka geuteupeue, pakon niet na muphom. Kadang-kadang na ureuëng melakukan hubungan suami istri menjelang keuneuk saho. Keuneuk saho. Mana teurumpok meunoe? Ya, ataupun teungoh geujaga pukul 8 beungoh. Ya. Iji puasa nyoe hana cara suci. Hana cara suci jih. Meujunub geutanyoe, jeuet puasa. Meuhé ureuëng inong kadang-kadang putôh hé watée malam. Malam putôh hé, nyan wajéb puasa watée uroe. Hana geurumpok manoe hé. Ka itamong rumoh, bah ka hana jaga geuh nyan, poh 8 baru jaga, nyan wajéb puasa. Nyan nyang niet teutap wajéb. Baiklah. Nyang keujeuet puasa hana cara meusuci. Meujunub teuh, meuseu tanyoe bak taduek-duek. Meuhayal teuh, meuteubiet teuh kadang sperma, wajéb manoe. Puasa hana wajéb. Ha, bukon puasa, puasa hana bateue. Pakon? Karena meunyoe teubiet sperma gara-gara pikiran dan gara-gara nyoe hayalan, nyoe hana bubuih. Nyang bék teuseuntuh. Ya, mumoh. Nyoe bak niet ilée. Maka niet nyoe mumoh. Keu ladôm bak udhu hana keunoe niet. Ya. Bak udhu, bak manoe junub, mumoh niet. Meunyoe bak udhu, geusyarat niet tanyoe bak muka. Ha, jeuet bak laén. Tapi meunyoe manoe junub, jeuet taniet ateueh nama keunong ié ngon organ tuboh. Meuseu ureuëng meunan krueng. Atau na kulah raya i rumoh. Bak tacalok teuh ié. Tacalok ié inan. Saja lôn tunai peureulée manoe kareuna Allah. Jeuet. Hana meucéh cok ié peureulée bak ulée. Ladôm linto barô nyang hana muphom cok ié saboh ember, meuniet di raya su. Saja lôn tunai peureulée manoe kareuna Allah keudeh. Neuwoe ayah tuan karu. Bak geupike peue ka blaih nan, blaih nan kamba, that karu-karu. Rupanya meulintée, heuet meulintée bangai. Amdeh ka hana geuteupeue lé tuan. Nyoe ka geuteupeue, pakon niet na muphom. Tacok ié tanyoe kadang-kadang saboh cinoe, taplée bak jaroe. Inan taniet untuk manoe junub ka sah. Ureuëng bak binéh krueng. Tajak lam krueng, watée tamong aki inan lam krueng, inan taniet ka sah. Kareuna hana syarat bak muka, tapi meunyoe udhu, syarat bak muka. Meunyoe manoe junub, nyoe meurangkapat jeuet, asai beukeunong ié ngon tuboh. Teuma sunat jih bak ulée atau bak muka. Nyoe ban iji meunan niet. Puasa meunan cit. Kaya, puasa meunan cit. Hana taniet puasa, tuwoe teuk. Nyan keu puasa nyan na kira. Tapi wajéb imsak. Menahan diri. Ya. Dan imsak nyan hana teumasok puasa. Walau geupeubuet lagée buet ureuëng puasa. Pakon? Karena imsak. Untuk menghormati. Ya, meuhana taniet. Tapi meunyoe mazhab Malik, nyan jeuet bak awai Ramadhan, taniet ban saboh buleuen. Imam Malik. Ya, geujak geupeugah laén oleh mazhab Syafi'i, yang bagi sebaiknya bak awai Ramadhan, iniet ban saboh buleuen. Disah tuwoe iniet singoh, jeuet taklid. Hôi taklid bak mazhab Malik. Ya, tataklid inan. Ya. Mai tanyoe lagée mazhab Syafi'i ju. Nyan untuk menghindari bék keunong qada. Oh, mazhab Syafi'i, jeuet taniet jih. Hana masalah. Di malam payah niet, di malam payah niet. Oh, ka hana tuwoe taniet, ya qada. Ketimbang taikot mazhab Malik tamuphom. Meunyoe mazhab Hanafi bék salah lôn, jeuet niet puasa Ramadhan watée uroe. Mampu salah ureuëng nyan, hai mandum na dali masing-masing. Cuma cara pandang berbeda. Ya. Ha. Nya meunan. Itanyoe mazhab Syafi'i, tiap malam nyoe payah niet. Ka. Nyan rot niet ilée muoh. Ya, niet nyan lagée tugaih bunoe, bék dakwa bak lafai. Bèk bak lafai dawa. Nyang rukon niet teuh lam até. Teuh lam até, nyan keuh nyang lagèe tapuasa nyoe. Saja lôn puasa buleuen Ramadhan, singoh siuroe kareuna Allah. Nyan payah tajaga.